Everlasting Gospel Ministry YouTube channel hin ve ho jouse Pakai Christa minin kahin lemcheh uve. Tuni hi Pathen thu poimo tah le loupi tah khat, tulai a dinga hetthem dinga poimo tah khat isei diu ahin. Hiche chu ahile mithi chungchang thu hi ahi. Tunia hi kachanga kahin seilou ding, Pakai lhacha Evangelist Thangboi le Evangelist Jangboi toh kahin seikhom diu ahin, Pakai Christa minin nangni jong kahin lem e. Thil khat, thil kidang khat asoh tengteng le, ipi jeh a mi hi lungdong ji a, lhagao thil ho, thil kidang dang ho asoh teng le, mi hi hui lhoh lon le banga, kikilong le le a, mi hi lheplhah beitah um ji ham? Hetna lhahsam jeh in mite ho hi lheplhah le puimang in um ji uvin ahi. Hijeh chun tunia hi lhagao chungchang thu isei diu ahi. Thute ho ipat theina dingin Bible a kona Pathen thusim ngaitah khat Evangelist Jangboi a konin ana ngai u hite. Hiche thusim hi ngainom umtah jong ahin, chule tijat umtah jong ahin ahi. First Samuel bung 28, chang 3 apat chang 25 hi athusim chomcha ihet thei diuva kahin sei ding hintin. Hiche bang hin Saul lengpa thusim akimun ahi. Saul lengpa hi nikhat ni hi kicha tijat tah in akihot hot jing tan ahi. Ipi jeh a chubanga kicha tijat hitam iti ahile, agalmite, Philistine mite ho hi ahung kon uvin, ahat behseh jing uvin, atam behseh jing tauvin ahi. Hiche lai dinmun tah hin ama hin bol ding ahe tapon, hiche pa chu avetna ahile, ama akisonna aumlou chu ahetan ahi. Pathen Lhagao Theng in jong avil lou chu ahetan ahi. Hiche pettah chun aman ageldoh chu koi ham itile, Samuel themgao chu ahin geldoh tan ahi. Ahinla vangset umtah in Samuel themgao chu kum sot, kum phabep masanga chu ana bei, ahinkho ana bei ahitan ahi. Hiti ahijeh chun ama hin doh ding ahe tapon ahi. Endor kho a numei witchcraft khat aumin, amanu chu ahin geldoh tan ahi. Hiche nu chu neihin holpeh uvin, kache a kagadoh ding, kamabana gal hi itobang hiding ham, ti hi kadoh chen ding, kahet ding, hiche dungjuiya chu kache ding ahi, ti hi ama lunggel chu ngaito dan chu ahitan ahi. Saul lengpa hi ivetna hin amasang chun leng ahung hi til chun mi phatah, Pathen dingtah chu ana hin ahi. Ahinla, laltouna ahung tou jou apat chun ama hin, ama deidan joh le ama ngaito dan joh in Pathen hi ana hou tan, hiti chun Pathen Lhagao Theng hi ana sunu in, Pathen toh hin ana kikhen tan ahi. Pathen Lhagao Theng hi ana dalha in, Pathen ana houpi tapon ahi. Hiti chun Pathen in jong ana peidoh tan ahi. Hiti ahijeh a chu Pathen Lhagao Theng vilna chang talou ahi. Chuphat chun ama hin thildang anei talou jeh chun, hiche thilha toh kihou thei numeinu chu dong dingin ache tan ahi. Hiti chun ama ache in, Endor khoa chun numeinu chu agakoudoh in, numeinu jong chun, ipi jeh a tua neihung ngaichat hitam, neina daldoh hilou ham, ti hin ana sei in ahi. Ahinla Samuel in angai, sorry. Ahinla, chulai muna Saul lengpa in angaichat chu koimacha dang hilouvin, Samuel themgao toh akimuto kit ding chu angaichat ahi. Hiche pa hin Samuel themgao chu athi ahitan, hiche chu ipi tia ngaichat kit ham iti ahile, hiche nu chun Samuel themgao lhagao chu akoudoh a, hiche pa chu Samuel themgao in Saul a dinga chu amaban a future ding chu predict abolpeh ding, aseipeh ding chu angaichat ahi. Hiti chun angaichat bangtah in hiche doithem nu chun phun ahin sang tan, tichun ahin kou tan ahile, Samuel tobang bang, tobang chat khat ahung potdoh in, a-o jong kilou, akivonna jong, kisemna jong kibang chat khat ahung potdoh in, hiti chun Saul lengpa amaban ding chu aseipeh tan ahi. Ahinla amaban ding chu kipana hilouvin, ajing nikho le ama le achapate thum ho athina ding chu aseipeh tan ahi. Saul jong chu ajing nikho in achapate ho thum chu Philistine te khut a athi tan, chule ama jong Philistine te khut a thi sang in atin, chamin ama lama akidot dih tan ahi. Ale, kipa ume, thusim ngaitah Evangelist Jangboi a konin ithupiu toh hung kilhon dingin thusim ngaitah chu ahin seipeh uvin. Hichea imudoh thei u chu Saul hin thutah hi ahet ahi. Ajeh chu mihem lhagao toh hin akihou thei poi ti hi ahe e. Ahinla ama chun hiche maibi nu koma hin ana che tan. Hiti chun lhagao lamdang consult ana bol tan ahi. Chulai a question Evangelist Jangboi kahin doh nom chu ahile, Endor a numeinu in, doi choinu in, ahin koudoh Samuel themgao tobanga alimna a-oso ahungdoh, mi khat ahungdoh e tin. Ahile hiche ahungdoh pa chu Samuel themgao tahtah ham, ahilouva le koi ham, ti hi Bible changa konin neihin hilchen peh leu chun kipa um inte. Chulai Samuel thusima lhagao koudoh nu imu Samuel lhagao chu atahtah ahipon ahi. Hiche chu bolthu, semthu, Satan ho kichepna ahibouvin ahi. Ipi jeh inem itile Bible a kona imu theiu chu Lengte khatna bung 22, chang 21, 22 na hi kahin sim jeng ding ahi. Chuin lhagao khat ahung doh in Pakai anga adingin, keiman lhem inge, ati. Chang 22. Chuin Pakaiyin ajah a, iti dan inem, ati. Chuin aman, gache ingting, themgao ho jouse kama chun jousei lhagaovin gapang inge, ati. Hichea hin, jousei lhagaovin gapang inge, ati ahin. Lhagao kiti jouse hi tahsan ding ahipon, hichea hi lhagao jong hi jousei lhagao um thei ahi. Hiche jousei lhagao chu ajouva thusima imu pau chu jousei lhagao a kon ahin, Samuel themgao tahtah chu ahipon, hiche chu jousei lhagao ho kichepna ahibouve ti pa chu chomcha kahin donbut theina ahi. Chule Revelation bung 16 chang 14 na ahin, hiche tobang hi thilha lhagao bolmo kidang bol ho ahiuve, atin. Hia chu Bible in asei chu, kichehtah a asei chu, thilha lhagao, thil kidang dang bol, bolmo kidang bol, iti ho jouse hi, mit a mu thei hiche tobang hi, thilha lhagaovin abol ji ahi, ti pa hi Bible a kichehtah in donbutna imu thei uvin ahi. Ale, kipa me, Bible a kona thudoh donbutna hoitah in ngai tauvin evangelist pa chunga kipa thu sei uve. Bible a simdoh banga chu thil bolmo kidang dang hin bol a, vetsahna kidang dang hin bol a, mi hin lhem lha ji ho chu, thu hin sei ji ho chu, Pathen lhagao ahilouleh Samuel lhagao hilouvin, hichea thilha lhagao, vantil gilou ho lhagao ahi ti chu Bible in kichehtah in eihil tauvin ahi. Ale tuhin, Pakai lhachapu evangelist Thangboi koma kahin doh nom chu ipi ham itile, mithi ho hi athi tengule alhagao um am, alhagao hi hung kile ji a, a in uva hung kile a, a inkote ham, aloi le pai ham, ahung lhep ji am, ti hi kahin doh nom in. Ipi jeh a chu kahin doh ham tia ahile, neo lai ho jong chun thidah hung gin le kikicha ji in, mithi lhagao um e kiti in. Aban tengle mi lhagao toh kitoh na, min ahung lhep ti ho hi ana um in. Keima tah in jong kaneo lai a, kanu neo thi nia hi phat pung 7, nilhah pung 7 vel dan a athi pet tah hi ihung kilhem in na. Hoitah ihung kilhem e ti vang chu kahe in. Ahile, hiche hi mithi ho lhagao chu hung ham ahilouleh ipi ham, Bible dungjuiya nahin hilchenpeh thei diu vem? Thudoh poimo tah ahin. Kei jong khatvei mithina program khat kajaovin nilhah kahung lhun le, kakichat behseh in chun, an ne dinga kaga tou uva le, kabel kahung kilih in na. Kaga vet, kati javar jeng te kabel kilih kaga vet, asunga chu cha khat aum e. Hiti tobang chu um thei kit in na. Ikichat uva tengle hin, ahilou lou a kium thei hin. Hia chu Satan pan jong hin, ikichatna lai, lhahsamna lai tah chu mi lhep nom hin. Hiche chu kinei nom ahin. Adang tamtah sei ding um jongle, Bible in ipi ti asei em ti direct in ve jeng u tin na. Ahile, mithi hon kho ahet ham, ahet lou ham ti chu Bible chang ni le thum gasim pai jeng u te. Job bung 14 chang 21 hi gave leu hin. Achapate chu jabolna pe din ahung un, ahin aman hichu ahe tapoi. Amaho suhnem in aum tauvin, ahin aman amaho ageldoh tapon ahi. Mi athi tengle hin, ipi ti ham ti tengle, jabolna hung kipe thei talou tina ahi. Tua chu mi khat athi tengle eihon jabolna change ti leu hin na. Muslim ho jong mi athi tengle paradise a jabolna change. Amaho sei chu ga kisei le numei jaja ham khat virgin ho toh kimuto ding ti ho na. Ahinla Bible in jabolna jong kipe thei tapon, agel jong geldoh tapoi ti chu. Kipaman pe ding ho chu ageldoh thei tapoi. Ale achate chu suhnem in aum in ti chu. Leiya hing ho chu na, achate chu genthei in aum in, ahin aman amaho ageldoh tapon ahi. Tua chu inopsah jongle, igenthei a jongle, vana kon in ven, ilungset le ikhoto le, kiti jin na. Ahi Bible in kicheh tah a. Chu chu hepha poi. Mithi power, mithi nu chun. Ahile, Thuhil pa jong koi vet tengle, bung 9 na koi vet tengle. Chang 5, chang 6, chang 10 ko hitin asei na. Ijeh inem itile, ahing ho chun, athi ding ho akihet uva, ahinla athi hon vang, imacha akihet pouvin ti chu. Ahing hon ithi diu kihet u chu. Ahivanga, athi hon imacha akihet pouve. Athi hon imacha he pouve tile, ijat het u ham. Imacha lou jeng chu la na. Ahivang eihon thil khat beh ihetsah got teitei uvin, hichu Bible toh kikal ahi. Anoiya chu isimsuh kit na le. Ajeh chu amahon suhmil a um ahitauve. Amahon tohman jong anei tapouve. Athi hon tohman anei lou chu. Ajeh chu athi pehna chu tohman anei lou ahin, ahivang ahin tengle athi ho kai, tohman pe dinga chu Pakai Christa hung ding ahi tina, ahung kah chu tohman kisang lou ahi ta chu um diu tina ahin lhahna chu. Anoi langa kasim sung kit a. Nisa noiya kitongdoh thil ipi hile, amahon aimati chan a dinga chan anei lou u ahitai. Ipi hijeng jongle, akhut in toh dinga amaiphat chan chu, ipi hijeng jongle, nakhut in toh dinga namaiphat chan chu, nathaji salji in tongin, ajeh chu, nangman najot jing lhankhuh sunga chun, toh ding jong, tohgon jong, hetna jong, chihna jong aum tapoi. Bible in kichehsel in, mi thi tenga le, vangam a um a, ahilou le, ipi ham lasa a, ahilou le, nui kiti ima umlou. Ai, toh ding umlou, bol ding umlou, athi chu athi hijin. Khat, Psalm 115 chang 17 na koi vet tenga le, mithi hon Pathen avahchoi pouve. Abanle Psalm 6 chang 5 na vet tenga le, thina chun kigeldohna imacha aumpoi. Ahile, Job bung 7 chang 10 a chun, a-in a jong kile lou ding tai ti chu. Eiho chu mi khat thi tenga le, aji acha hung lhem, aji acha hung lhem, mi che hung kheu, ngai lou le, ipi ham, hung bol ho chu, koima dang hipoi, jo lam a isei lou. Samuel le Lengte imu, thilha lhagao na, Lucifer le Satan pa noiya hon atoh na ahi. Sopite ho, mithi lhagao ahipoi. Achaina pen dingin, Isaiah bung 38 chang 18 na chun, koima avahchoi thei tapouve. Mithi hon vangam a mi vahchoi thei lou. Mithi hon leiset a mi vahchoi thei lou. Sopite ho, abana Psalm 116 chang 4 a chun, his plans perish ti Psalm a chun, atohgon jouse abei tai ti chu mithi tenga le na. Ajeh chu alhu jong function talou, athigui jong mi athi chu, athi hijing, ima hetlou jing ahi ti, kichehsel in Bible in eihil ahi. Kipa me, ahi mong mong e. Hiche chungchang thu isei ding tenga hile, seithei mong mong hi ajeh chu, hiche thusim ho hi kaha to in na, mi thusim a kon, mi thusei a kon in kaha jo in. Khatvei hi, kho khat a kachen a chun, nupi khat hi acha kipoh in na, cha senna lai kipoh in. Insung khat a kalut na le, umdan hi, hiche nupi nu chu, aji ana thi tan, aji thi dan, athi nunga agenthei na ho thusim asei in, aji thi dan thusim asei chun hitin asei in, thing atanna uva khu, thing in alhuh dan a na. Thing nasatah lentah khat in alhuh dan a, athing tanna a chu thing tan ajep tha na. Hita thing tah chun ajep tha le, ajipa chu apetpet na amun a chu thi dan dan ahite. Hile, eiho hin thisi iti jiuvin na. Hiche ita thi lam lou a na. Normal death lou ho chu thisi iti jiuvin. Hiche thisi hi jeh chun, hiche ajipa lhagao chun ihung lhem ji ati chu. Ahung lhem ji in jan la hin, ahung lhep ding a le, isugenthei ji ati chu. Ahung lhep ding a le chun nomtah ahung lhep hile, ahung sugenthei ji ati na. Kei jong kadonbut in. Sopinu, nahung lhem a chu najipa ahi dem? Najipa hile, nangailut tah, nang nangailut, aman jong nangailut nahi ti nasei in na. Nangailut na hile tah chu nasuhgim lou ding ahin. Najipa hilou hina tah kati na. Tua tabang tah, tabang chu kakihouvin. Hiti chu ahin. Ahinla, evangelist pu in Bible chang tamtah a kon in ihin seipeh tauvin. Mithi chun kho ahe tapon, se le pha jong ahe tapon, a inkote jong geldoh tapon, a in u jong ahe tapon, atohgon lungngaito ho jong imacha um tapon, na. Mithi in jong Pakai avahchoi poi ti chu Bible chang a kon in tamtah hin simdoh tauvin, kipa um e. Ahile tu hin, evangelist pu, evangelist Jangboi koma. Tulai a Pathen thu kihilna ahin na. Satan in damun kot chabi anei tai ni kihil ji chu. Neo lai a chu na. Damun kot chabi anei in Satan in damun a hi na eilelut diuva kihil jiuvin na. Ahile hiche hi Bible dungjui a dih hinam? Ahilou le, hiche thina, na, thina kot chabi, thina chabi nei hi Satan pa ham ahilou le koi ham? Ti hi Bible chang, Bible dungjui a ipi ijildoh thei ham ti chu nangman donbut neihin pe leu chun kipa um inte. Thina chunga thanei le thina chunga thuneipa, akot chabi neipa, ahehna neipa chu koi ham itile, Satan hilouvin Pakai Jesu Christa ama bou ahi. Ipi jeh ham itile, hinkho achaina kheh dinga, akichai ding le ahin ding seitheipa le boltheipa chu Pakai Jesu bou ahi. Hichea hin Bible chang naveu hitin, i Bible thengin hitin aseiyin ahi. Thuphon bung 1 chang 18 na chun hitin aseiyin ahi. Chule ahing jinga chu kahi, keima athisa kahi, ahinla ven, aimati chana dingin kahinge. Amen. Chule athi le damun kot heh kaneiye. Hichea kona imu thei u chu, athi le damun kot heh kaneiye. Mi tampi in Satan hi damun kotna ding chule damun chunga thunei, thina chunga thunei ti jongle, hiche ho jouse chunga thunei chu i Bible in i Pakai u Jesu Christa chu ahi, tin kichehtah in eiseipeh uvin ahi. Ahile tuhin abana evangelist pa koma question thudoh poimo tah khat kahin doh nom in, mi hi athi tengle ipi ti am na. Ajeh chu tulai a doctrine hihen lang, mi lham, mi lunggel hijongle, mi athi tengle lunggel jat chom chom hi um in, Bible dungjuia hi mi athi tengle ipi ti am ti hi, Bible a konin neihin hil diuvin kahin tem kit e. Mi athi tengle iti um am? Hiche thudoh poimo tah hi, apoimo jeh in Pathen in jong Bible a lailung a pan pon, akichaina Revelation lang a pan pon, Genesis abul lang a pan in na. Genesis bung 1 na khun Pathen in thil ho asem in, bung 2 a chun ivet tengle, mihem hi ipi ti am ti pa chu answer ape. Chulai a ivet dinga chun, Genesis Semtilbu bung 2 chang 7 a chun hitin asei ahi. Chuin Pakai Pathen in tol a leivui jah konin mihem asem in, anahhom sunga chun hinna hu alhakhum in ahile, hichun mipa chu hinna nei mihing ahung hitai. Chulai a Bible chang hi mithi le mihing chungchang hetthemna dinga a foundation na, akibulphuna pen Bible chang ahin. Ahile vangset umtah in tulai mi tamtah in mithi chungchang het nom phat le, hiche lang kasim masa louvin, hoilai lai ham na, thulem ho a Pakai Christa thuseina Bible dang a ve jing chu dihlou hi. Hiche Bible chang a seina chu ipi ham, laimu thei chu ipi ham ti tengle, Pathen in thil asem a chun, ama in lim le mel pui in mihem pa chu leingan ahilou leiset ala in. Hichu chu aleiset ama lim tabang banga asem chai chai hin, tua mihem hin ichan gei ham khat na chu Pathen lim le mel kipu dan hi na, Bible sei dan. Ahile hichu asem chai chai a chu mipa chu hailou, hinglou, asou umlou chu. Ahivang everything is ready ta chu. Hia chu Pathen in hiche mipa chu asem chai chai a hin ipi bol ham tile mipa chu hinna hu alhakhum in ahile, hichun mipa chu hinna nei mihing ahung hitai. Asem chai chai a chu, eiho, example, eiho hetthei dinga chun, ilungmit in kive le, mun khat a hin mipa chu tolgo hin alupsah in, asem chai tai. Chua chun ama hin, hiti hin mipa chu agana in tiu te. Gamla tah kona hiti hin asem thoi ding tilou chu. Anahhom a chun tia chu, ana hiti hin, akam mihem pa asemsa akam chu ama kam asutu in. Na, hiti chun aga, tia, Pathen a kona hu, Pathen a kona hinna hu chu mihem pa kam sunga, nah sunga chu, ta aga hop lunga, aga pe luna hin. Hiche hu alut lutna chun, mihem, hiche mihem, leingan a kisem pa chu ahung hing tai. Na, Bible hi kicheh sel jeng e, mihem chu iti kisem ham tile, Pathen in asem chai chai in, ahu alhakhum le ahung hing tai. Hiche mipa chu Bible in mihing ahung hitai ti, lhagao ati pon na, mihing, soul, mihing ahung kisoh tai ati. Chu kicheh sel. Ahile chu mihem akisem dan in. Ahile mi ijat a thudoh chun, athi tengle ipi ti ham? Ahile Bible chang tah ho hin veu te. Mi athi tengle iti ham ti tengle, Thuhilpa Ecclesiastes bung 12 chang 7 na khun hitin asei. Adang tamtah mi jong le chigah sim masa utin. Chuteng leivui, ijat lang sei tauvin, leivui, leiset, leingan, leivui chu ahina ngai, leiset na kile kit ding. Chule lhagao chu apepa Pathen henga kile kit ding ahi. Bible kicheh sel in, mi athi tengle, leiset na kisem chu leiset na kile ding, leiset na mun mang ding tina ahi, leiset kisoh kit ding tina ahi. Ahivangin, alhagao, Pathen in mihem sunga ana koilut, ana hinna hu, ana lhakhum pen chu apepa henga kile kit ding ahi. Apepa henga kile kit ding ahi ti. Kicheh sel in asei in, hichu mithi tina ahi jeng in. Ahile hichu lhagao ita isei u chu, tulai mi tamtah lunggel a chu, lhagao ti thucheng pa hi, ijat tengle chun, ilungmit lha chu phem tengle mi khat hi, akang ham khat a kivon na, mu theilou, vah lele, toi lele. Hichu Pathen in mihem pa sunga chu alhakhum ahipoi. Hinna, Pathen in alhakhum hu pa chu lhagao ati na, hichu chu mipa kona apotdoh tengle chu mi chu athi ahi, ti kicheh sel ahi ti. Ahile Bible mun dang a jong chun hitin asei na hi. Jacob bung 2 chang 26 ma jong chun hiti asei in, lhagao bei a tahsa athisa hi banga, tahsan jong natoh bei a athisa ahi. Lhagao, iti tengle chun, tua ihaina pau jong hi, lhagao ti thei ahi. Ahivang chu perfect kasa poi na. Bible in tua ihainau pa seh seh lhagao ti pa, hichu mi hi hailou a jong minute 4, minute 5 chang a jong hing ahi na. Ahile, hi, eiho hetthei dinga lhagao iti teng pa, tua ihaina hu pa hi. example a eipeh u Pathen in. Hiche mi athi teng le, iche sot a kihailou tabang le mi athi tabang chu lhagao jong hi Pathen in ithi phat le alah tau ahi na. Ahile abana chu Job bung 27 chang 3 a jong vet teng le, kasunga haina thei aum laisea, ti chu eiho het thei dinga chu na. Kasunga haina thei aum laisea le Pathen lhagao kana kohom teni sunga aum laisin ti chu. Eiho het thei pen dinga chu, mihem ihai teng le hin, Pathen lhagao, Pathen thahatna kihai ahi. Ahivanga hiche ihailou teng le, ihailou teng le hin, mihem hi kithi ahi. Hichu Bible in kichehsel in ahiuvin. Job bung 27 chang 3 a jong hin, hitin asei kit in. Pathen lhagaovin eina semin chule hatchungnung pen haina hu chun hinna eipen ahi. Na, hatchungnung Pathen a kona thaneina pa chun hinna eipen ahi, hiche a chu kihai thei ahi. Hichu eiho het thei dinga chu mihem hi akihailou teng le hicheng chu bei ahitai. Sam 104 chang 29 a jong khan hitin akisei in. Namai nasel in alungkham jiuvin. Ahithei nau, nalah mangpeh in, athi jiuvin chule, leivui jin akile ji tauve. Chulai Bible chang li le nga hin sim tauvin, chulai kona ilahdoh thei chu ipi ham ti teng le Pathen in mihem asem a chu leingan lah a asem ahin, hiche asem chai chai chu Pathen in hinna hu ama kona thaneina pa chu mihem nahkhop sunga chu akhumpeh a chu mihem hi hung hing ahi. Ahivang hiche mipa chu ahai jou louva athi teng le, alhagao, Pathen a kona hinna pa chu Pathen koma kile ahitai. Hichu itobang ham ihon ihepouvin na. Ahivang Bible kicheh tah a asei chu ipi ham ti teng le, lhagao kiti chu mi athi teng le, vah le le a, che le le, leng le le chu, hichu chu aseipoi na. Pathen a kona thaneina, ihinna pau chu Pathen khut a um ahitai tina ahi chu. Hichu thokit ni teng le Pathen in, chuchu eipeh kit diu tina ahi, chuchu hingdoh kit diu tina ahi. Hichu thil kidang ahin ahivang Bible in, hichan a chu eiseipeh u ahi. Kipah e. Kipa um behseh jing e. Hiche Bible chang nan simdoh a kona imu thei u chu ahile, Bible Genesis bung 2 lah a nan sim chu achomlam in kamu dan hin sei tadi leng. Aumdan chu Pathen in mihem asem a chu haina hu apeh a chu, sappao a chu spirit atin na. Pathen haina hu apeh pa chu spirit ahin. Ahile mihem sunga atahsa leingan pa chu asunga alut teng le, ahung lut a chun, ahung hai in, mihem chu mihing, ahilou le living soul tin na. English a chun living soul atin na. Living soul ahung hitai tin. Chuti ahile, aumdan chu, mihing hi ihin lai a hi lhagao, living soul kihi. Ithi teng le chun living soul kihilou tina ahi dan ahi na. Bible dungjuia chu. Tua Bible chang isimdoh dungjuia kan mudan kan sei hin tin kipa um behseh jing e. Tabanga Pathen thu a kona ipi ham mihem athi teng ahile ipi ti am ti chu Bible chang in kicheh tah in hin mu tauvin kipa thu kahin sei e. Tuhin abana hin Evangelist Jangboi koma kahin doh nom kit chu ipi ham tile. Mihem hi athi teng ahile, hoilai a che a? Na, mihing lhagao um am, umlou ham, ti chu neokhat hin sei tauvin. Ipi jeh a chu question hi kahin doh ham tile, tulai hin Pathen thu kihilna hen lang, milham in ihet dan, pu chon pa chon a kona na, ihung kihilna ho hi ivet teng ahile, mihing lhagao hi aum dan in isei uvin na, ipi ham khat, mihem tahsa a kona chom beh khat. Ahilou le, mihem hi athi teng ahile, hoiya che a? Ti pa hi Bible la kona ipi ti asei am ti chu neihin hil diuvin kahin tem e. Kipa um e, hichu dohna hoitah ahi. Mihem lhagao hi aum in ahi. Pathen in lhagao eipeh jeh uva kihing ahi. Ahinla eihon ipu ipa khang uva patna i concept u chu lhagao iti teng le, loipan asei banga chu eima tabang banga chom beh khat, ahing thei mu theilou khat. Hiche chun khohe khat aum e ti pa chu i concept u ahin, ahinla Bible dungjuia hiche chu aumpon ahi. Pathen hiche ihinna pau chu akilah a, hinna lhagao eipeh pau chu akilah jeng tina ahibouvin. Hiche chun thil abol a, hing thei a, chule na atoh thei, kho ahet thei kiti hi aumpon ahi. Hiche chu hinna ahi top jengin ahi ti chu imu thei tauvin kipa umin ahi. Ale, chuva hin Bible ana veu hitin, ithudoh u chu mithi ho hoiya che ham ti pa chu ithudoh u ahin na. Bible a kona ihetchen theina diuvin Bible khat le ni ana veu hitin Bible chang a konin Job bung 21 chang 32 na hi vetna hile, mihon lhan ana pouvin, lhan apo jiuvin, chule hiche lhan chu mihon angah jiuve atin na. Hia chu kivuina mun lhan a hi mihem hi kivui ji ahi ti pa chu ina hetthem diuvin apoimo pen in ahi. Hiche lhan a kipolut ji a, kivui ji ahi. Eiho context a chu ivet na hile, mihem nge mi chu akigou vam jong aum nan, thil jat chom chom chu kibol jong aum nan, hijongle eiho context dungjui le Bible context a ivet uva hile, mihem chu lhan a akipolut jin, akivui jin, hiche chu lhan ngah ahiuvin ahi. Abana hi New Testament lama ivet kit na hile, John bung 5 chang 28, 29 hi ivet na hile, akichehsel jingin ahi. Hichea chun, miho chu, mi jouse ho, athi ho jouse chun, tina ahin. Athi ho jouse chun, Pakai Jesu Christa aw ahin jah uva, amaho chu lhan a kona hung potdoh ding ahiuve. Michonpha hen lang, michonse hijongle, amaho jouse chu hung thoudoh ding ahiuve, akitin, Pakai Jesu Christa aw ajah teng uleh hung thoudoh ding ahiuve, ti chu imu thei uvin ahi. Achutile koimacha hi vana che, meidil che aumpon ahi. Mi jouse lhan a um a, Pakai Jesu Christan ahin kou teng bou le, hiche ho chu, mihing jouse chu tahsa a hi, ahinna pa chu hung um kit ding, hung kile kit ding, hung thoudoh ding ahiuve. Hijeh a chu mithi kiti ho jouse hi mun danga che ahipon, abangin purgatory, mithi khu ti ho jong aumsah in, chom chom aumsah uvin ahi. Hijeng jongle Bible dungjuia chu ivet na hile, mithi chu lhan a kichol ahi, ti pa chu straight tah in, jangkei in imu thei jeng uvin ahi. Chule, Bible chang poimo mama khat chu, Solchahte bung 2 chang 29 toh 34 hi ivet na hile, Solchah Peter in hitin ana seiyin ahi. Keiman ipului u David chungchang thu hi hangsan tah in kicheh tah in sei inge. Ama hi athi in, avui khu eiho lah a jong aum jing nalai e, atin, chang 34 na chun, David vana ache naipoi, ati ahi. Bible in asei chu, David jong vana akal naipoi, vana ache naipoi, ati chu jangkei a asei ahi. Achutile David jong chu michonpha ahin, Pathen lungchang bana tah mihem tia kihe ahin. Ama chu vangam kal ding hile, vangam a um ding ahitan ahi. Hijeng jongle, ama jong chu vangam kal ding ahi e. Ahivangin, itile kal ding ham, Jesu Christa hung teng bou le, lhan a kona hung thoudoh lah a chu pang ding ahi bouvin, tua hi ama jong lhan a kicholdo ahi, ti pa chu Bible a konin kicheh tah in akimun ahi. Kakipah e, hiti chun hin donbut ing kate. Kipa umin, donbutna chu ahoi mama jengin, chuti ahile, michonpha jong, michonphalou jong, lhankhuh a um nalai, tina ahi na. Bible chang a konin kicheh tah in hilpeh uvin kipa ume. Ahile tuhin Evangelist Thangboi koma question khat hin dong kit leng. Tulai mi themkhat le Pathen thuhil themkhat hin, mihem hi atahsa hi athi ahin na. Ahinla, alhagao hi ahinge. Ahilouva le, thitheilou, immortal ahi, ati hi Bible dungjuiya ichan geiya dih ham? Mihem khat chu athi tengle, atahsa chu leiya kivuiya, lhankhuh a kivuiya, alhagao ta mi in concept anei. Hindu te, Greek te, na, masang laiya Pathen houlou ho tahsanna ti taute. Amahon atahsan chu mi lhagao bong gelgul khat chu hungdoh, ama chu ahinge ti chu eiho pupa te tahsan dan a jong chule tulai Christianity atamjo sunga chu kihilna umin. Hiche hi Bible dungjuiya ichan geiya dih ham, Bible in ipi ti asei ham ti chu Bible a kona neihin donbutpeh diuvin kahin tem kit e. Tua chu doh chu poimo lheh jengin, Bible in hilchetna kichehsel in eipeuvin ahi. Hiche chu, Ezekiel chapter 18, bung 18 chang 4 na chun, Veuvin, hinkho jouse chu keiya ahi, mipa hinkho keiya ahi banga, chapa hinkho jong keiya ahi, chonset bola hinna chu thitei ding ahi. Chulai khat vei toh, chonset bola hinna chu thitei ding ahi. Sap ham a chun ti, the soul that sins shall die. Chonset bola hing hing jing kiti na koima umlou ahi na. Leiset chunga hi Pathen in chonset man chu thina ahi, ti thina ahi, ahi. Ahile laiya Job bung 4 chang 17 na khun hitin asei. Thithei mihem Pathen sanga dihjo thei na ham? Mihem chu asempa sanga thengjo thei ham? Mihem hi imalou ahi dan chu Job in jong ahechen ahi jeh a chu mihem hi amin vonna chu thithei mihem ahi. Ahile, First Corinthian, Corinth thot khatna bung 15, chang 51 na pat a 53 koi vet tengle hin, khang nunga mihem te ho thithei lou a um ding pa chu asei. Bible in mun tamtah a vei 70, vei 80 mun a mihem hi thithei ahi ti vetsahna toh asei chai tan. Ahivanga chang 51 na hin, Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou diu ahi. Pakai Christa hung teng jongle mihem ana hing nalai um ding ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pen a chu khai khat sunga mitphet kah louva, ibonchauva ikikhel soh kei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung gin ding chule, athi ho chu mon mang thei louva, kaithouva um ding chule, eiho ikikhel diu ahi. Bible in, mihem hi thi theilou a umna ding chu iti phat le um ding ham ati le, timing ape. Bible hi timing hoitah a pe jin thil abol jin Pathen in. Hiche chu Pakai Christa loupi tah a vanlai giljo a kona ahung kumlhah teng le, hiche va chu tua athi thei mihem, ahivanga michonpha ho hi thi theilou pan ding ahi ti chu. Tulai a chu hon, i thi thi teng le, mi khat chu athi thi teng le, vangam kal chu athi theilou tina ahi na. Bible a kicheh tah a mihem hi thi thei ahi ati. Ahile Bible mun khat a jong chun hitin asei kit in. Thessalonica thot khatna bung 4 chang 16 na jong chun hitin. Ajeh chu Pakai chu amatah a aw toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh, kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chujouhle eiho hing nalai amaho chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikong a toltou a i umkhom ding u ahi. Chule chutia chu a imat ichan a Pakai toh i umkhom jing ding u ahi. Chule kicheh sel a, ana thisa ho jong chu, na, athi lou hile, lhagao va hong chu, vana kona kaisuh ding ti mai thei chu. Ahivang mi thisa ho hitah tah, tua hing nalai ho hitah tah, Pakai Christa hung tenga, meikong a thakhat a toltou tenga le chun, vana kona hung thoudoh, mi thisa ho toh, ahing nalai, ahing ho toh. Hiche phat le chun, atonsot a, a imat ichan lou a, hinna inei pan diu ahi ti chu. Tonsot a hin, Pathen chu tonsot a hin, ahin thi theilou ahi na. Hiche tabang a chu Pathen toh i umkhom phat le, i thi theilou pan diu ahi ti chu. Pathen toh umkhom lou a chu iti ho chu i hin thei diu ham tonsot a chu na. I theilou ahi, achaina pen a chu, Pakai Christan ama kamchang tah in hitin asei na ahi. Chule na tahsa thatna, lhagao that theilou ho chu kicha hih un. Lhagao le tahsa akopma damuna sumang theipa bou chu kicha uvin. Chulai tahsa jong thi thei, lhagao jong thi thei ati. Tahsa langa hinga lhagao langa thi ti Bible asei poi sopite ho. Kicheh sel a Bible thu hi i ngai uva tuni ho lungkham lou diu ahi. Kipah e. Ale, donbutna chu hoi lheh jengin, kicheh sel jengin. Pakai Jesu Christa kamcheng tah a konin jong ina ngai thei uvin, Pathen thu hi loupi lheh jenge. Ahile tun Evangelist Jangboi koma kahin doh nom kit chu, Bible in thina toh atekah khat um e, hichu ipi ham ti chu Bible chang hoilai a imu thei uvem. Thina kiti hi Bible in ipi toh atekah am ti hi neihin seipeh uvo. Bible in avel vel a asei chu, thina itiu hi Bible in a imumil atina ahi. Ipi jeh a imumil ati ham itile, thokitna um jeh a chu imumil ati ahi. Jana imut le jingkah itho ding avat banga chu. Tua athi ho jong avat chu ipi ham itile, athokit diu. Phat nunung tengle Jesu Christa hung tengle ahung thokit diu chu ahi na ahi. Chuvang hin Bible a iga mu thei u chu, John bung 11, chang 11, John bung 11 na hi ivet na hile, Lazarus, Mary, Martha, Lazarus, amaho thusim imu uvin ahi. Lazarus chu ni li athi tan, ahinlah Pakai Jesu Christa in ni li jouvin ahung kaithouvin ahi. Hiche chu iga vet na hile, athusim chu isim a hile, Lazarus a imui ati ahin. Seijui ho chun ahethem pouvin, a imu chu ama kithou tah tah tile, Jesu Christa in ahet theilou jeh chun, amaho het thei ding chun, Lazarus athi e, gakaithou ute, tia hi aman aseidoh jeng ahi. Hiche ahi jeh a chu, a imu tia Bible in aman hi, ipi ham, thokitna ding kinepna inei nalai jeh uva chu hitia chu athi atilou ahi. Ale abana hin, iga mu thei kit u chu, Matthew bung 27 chang 52 na hin, Pakai Jesu Christa athi nikho a chun, lhankot ho kihong e, ling akihot in lhankot ho kihong e, ati ahi. Ahinla hichea chun, koi lhankot kihong ham itile mitheng ho tampi lhankot kihong a, chang 53 chu ivet na hile, Jesu tho nung chun, hiche Sunday ni jingkah, ni masa ni jingkah matah a Jesu Christa atho jouva chun amaho chu ahung thoudoh uvin, khopi dunga miho kimusah uve, ati ahin. Hiche ahi jeh chun, Jesu Christa sanga thou masa ahipouvin ahi. Ahinla hiche lang chu isei nom u ahipon, hichea isei nom u chu, amaho, mitheng tampi lhana um ho, lhana imu ho, lhana kicholnga ho chu athou uve ati ahin. Chuchun avetsah chu ipi ham itile, Jesu Christa, chulai chun mi athi ho hi lhan ngah ahiuvin, lhana aum uvin, hiche ni jingkah jong chun Jesu Christa in mitheng ho chu vana agapui tou hi dingin akilang in ahi. Hiche chu ahibouvin, vangam che kiti ho hi, mi jouse athi thi le che ahipon ahi. Lazarus bang chu athi thi a vangam che hitale, ni li jouva chu complain ahin bol ding ahin na. Meidil thu jong, meidil a lut ahi ahile, meidil thu asei ding, kipa thu asei kit ding. Ahiloule, vangam a galut sa hitale, ibola nahin nungkou ham tia complain ahin bol tei ding ahin. Ahinla hiche tobang report chu imacha kimu pon ahi. Ipi jeh inem itile ama chu eimumil tobang ahin, ahung khahdoh a chu Pakai Jesu Christa mel amu chu ahi jengin ahi. Chule asopite ho mel. Hiche tobang chu eiho jong ithi uva, ihung khahdoh nikho le Jesu Christa mel imu diu chu avetsahna ahi ahi. Hia chu chua kona iga sei be nom u chu ipi ham itile, Second Samuel bung 7 chang 12 la jong chu ivet na hile, apate toh eimukhom ti ho hi akiseiyin. Chule Thessalonica bung 4 chang 14 na hin ivet na hile, Jesu Christa thi ho athodoh ding pa chu akiseiyin ahi. Bible pumpi a hi ivet na hile, mithi hi eimu to tekah ahi ti pa chu isei nom u ahi, kakipah e. Bible changte ho chu ahoi thei lheh jengin, napu napate toh eimu, athi ho chu eimu, eimu, eimu atin na, Pakai Christa eimu ho ati kit in na, ahoi lheh jengin kipa um e. Chuti ahile, tulai a doi kungpi ho, wizard, witch kiti ho, psychic kiti ho hin, mithi ho toh, mi athi ho lhagao toh akihou thei lou uva ahile, Endor khopi a numeinu ho banga chu, hitia mi ahin koudoh uva, akihoupi ji ho, na, amaho hi, koi ho hiuvem, amahon akihoupi ji ho hi. Hiche lhagao ahi, ama lhagao ahi ati ho chu, mithi ho lhagao hilou va ahile, koi ho ham, amahon akihoupi jiu hi. Hiche kahin dohna jeh chu na, Pakai lhacha teni, ipi jeh a chu kahin doh ham ati ahile, igamsung uva jong hin, hitia lhagao lamdang toh kihoumat theina aumin na. Hiche lhagao, khuche lhagao, tia, hunga, mi sunga hung lutna, ahilouva le, hung kilang jat jat ti bolmo kidang um ho hi aumin. Bible chun, mithi ho lhagao ahipoi, ati ahile, amaho hi koi ho ham ti chu, Bible chang, Bible a kona imu theiu ipi um am? Neihin seipeh diuvin, Evangelist Thangboi kahin tem kit e. Bible in kicheh tah in vantil thenglou aume ti eiseipeh uvin. Hinla vantil theng ho jong, michonpha vantil ho jong aume ti Hebrew bung 1 chang 4 na chun akimun ahi. Khatvei ga simdoh ute, Hebrew bung 1 chang 14 na chun hitin asei in ahi. Amaho chengse chu lhacha le lhagao sochatna goulo ding ti ho jenle dinga hin kisoldoh hilou ham ti. Hebrew bung 1 na hi vet teng le vantil theng ho, vantil ho natohna asei. Hiche lai hi amaho hi lhacha le ho, eiho vangam ikaina dinguva natong a pang hiuve ti. Hichu, hetthei diu khat chu ipi ham itile, vangam ikai louna dinguva jong lhacha gilou ho pang kit tina ahi. Amaho chu Thuphon bung 16 chang 14 na khun kichehsel in eihil uvin ahi. Hichu hitin Bible in eiseipeh uvin ahi. Revelation 16 verse 14 a chun hitin. Hiti ho chu thilha ho lhagao ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahiuve. Amaho chun ima jouse bolthei hatchungnung Pathen, nikho loupi chungnung nia galsat dinga, vannoi leiset pumpia leng ho kikhopsah dinga, amaho henga chu che ahiuve. Bible hin kicheh tah in, vangam ikaina dinguva natong vantil aumin, vangam ikai louna teitei dinguva natong galbol leiset a aume, hiche chu ahi. Hijo langa Evangelist Mangboi in doh chu. Amaho chu ahi, wizard, psychic kiti ho, itia thil kidang bol, mi khat in Bible toh la kitoh lou, agao mu dan chu. Ahivanga Pathen thu sei, gao mu, ahilouleh ipi ham thil kidang dang Jesu mina bol, ahivanga achon dan toh Bible toh kitoh lou, amaho chu. Lhagao gilou ho natohna ahi. Ahi chu, Bible in Second Thessalonica bung 2 chang 9 na a khu ivet teng le, kichehsel in akimun, aban teng le Thuphon bung 13 chang 13 ivet teng a jong le khun, khang nunung a jong amaho hin, vana kona mei le lhahsahna geiya natoh nalai ding. Hiche vet teng le sopite ho, Bible in kichehsel in Pathen in jong thil kidang abol in, Satan in jong thil kidang abol thei ti inop ngai. Eiho in igel dan a chu Pathen bouseh in thil kidang bol thei, Satan in bol thei lou tia igel jeh uva chu thil kidang imit a imu jouse chu kitahsan jeng ahi na. Ahivang Bible in vet teng le Satan in jong thil kidang nasatah in abol thei ti pa hi itahsan ding. Satan pa chu koi ham ti tile Pathen sem ahin, vantil ho lah a chu chungnung pen a ana koi ahin. Aman asem khat thaneina ape, hatna ape chu nasatah tina ahi. Hichu tua aman aman khel a, Pathen gotna le Pathen dinga lhepna anei ahin. Hijeh a chu thil kidang imu jouse chu tahsan lou ding ahi. Satan a kona hung kon jong hithei ahi ti chu. Hi ham hilou ham ti chu Bible a kona hiche lou ahi, ti chu kahin seinom e, kipah e. Sopite ho, tuchan geiya Bible question le thinung chungchang thu a answer ho. hoitah tah te ho Pathen thu a konin ihin ngai uvin. Tunia hiche program hi enjoy nabol lou a le, lungset tah in hiche channel hin subscribe hin bol uvin lang, notification jong na ki on uvin. Ajeh chu abana jong thu mantam tah te ho Pathen thu a kona question le answer ho hung kipe jing ding ahin, hijeh chun follow nabol dingin kahin tem kit e. Tu hin Evangelist Jangboi question khat ana dong kit u hitin. Ipi dinga Satan hin hiche mi ho hi athi tenga le athi tahtah poi ti hi tahsan sah ding hi atup ten ham? Bible hi ivet na hile, Satan pa hin mi ho hi athi poi, athi tahtah poi ti hi tahsan sah ding hi abul a pat in ihin mu uvin na. Tuni nununga jong hin thilha toh kihou theina, lhagao lamdang toh kihou theina ti ho hi nasatah in abol in, angaito in ahile, ipi jeh a hi Satan pa hin hitia hi atup hintem ti hi Bible a kona donbutna nahin pe diuvin kahin tem e. Ale, dohna poimo tah nahin doh jeh in kakipah in, hiche donbutna ding dan hi abul a le vet u hitin, Genesis bung 3 chang 4 na hi ivet na hile, "You shall not surely die." Nathi tahbeh lhon lou ding ahi, ati chu Satan in. Adam le Eve ana lhep a chun, Pathen in hon lailunga theiga chu naneh lhon ahile, nathi lhon ding ahi tin. Satan in encounter abol in, nathi tahbeh lhon lou ding ahi, ti hi ama agapansahna sermon agabol chu ahitan ahi. Jou kisei sermon masapen Satan a kona mihemte koma sermon kibol masapen chu ahitan ahi. Vana gal um chu leiset a jong continue ahi, kijom jing nalai ahi jeh a chu Satan in mihemte ni lheplhah a Pathen doukhom ding ti hi ama tohgon ahin ahi. Hiche a dinga aman, amanchah hoipen a anei chu nathi tahbeh lhon lou ding ahi. Nathi a jongle, mi ithi a jongle ahing chom khat um ding ahi. Tua eihon lhagao, ithi nung tengle lhagao ahing khat aum in, chuchun kho ahe e ti pa chu hiche Satan in hiche sermon chu asei pen tah chu hiche chu ahin ahi. Hiche ahi jeh chun tuni chan gei hin mi jouse le hou jousen hiche concept hi atamjon anei in ahi. Mi athi teng ahile alhagao ahing thei khat aum e ti pa hi Satan in abul a pat a ana sei chu preach ahin bol jing peh ahi. Leiset kichai chan gei a chu hat cheh cheh ahin bol ding hi ahi nalai in ahi. Matthew bung 24, chang 24 toh 25 na hin asei chu, phat nunung tengle Christa lhem le themgao lhem tampi hung sohdoh ding, amaho hin vetsahna le melchihna kidang dang ahin bol ding ahiuve. Chule amaho chun lhandoh ho jeng jong chu ahin lheplhah thei diu ahi, ati. Bible chang chu akicheh mama jeng ahi. Phat nununga hi hat cheh cheh jeng ding. Christa a kilep ma, Christa natong hi hung tam cheh cheh jeng ding. Themgao dih a kilep ma, ahivanga achepi dan kitoh lou, Bible toh kitoh lou, Pathen thu toh kitoh lou, Satan a kon hitobang ho hi hung tam cheh cheh ding ahi. Hichu ihet be theina diuvin Bible chang khat hi ana veu hitin, Second Corinth bung 11, chang 13 na hi ana veu hite. Hoitah in ngai uvin lang, ijeh inem itile, chutobang mi ho chu solchah lhem ahiuve, ati. Solchah lhem, evangelist lhem tampi um ahi nahi. Doha bola mi lhemlha natong ahiuve. Mi ija hitobang doha a kilheplhahna, hiche tobang ho ahi, i umkhah uva mi kikhol diu ahin, amaho chu Christa solchah ho lima kisem ahiuve. Hia chu solchah lhem tampi um ahi. Mi tampin anung ajui ahi ti hi tulai vannoi leiset pumpi a hi nasa mama jeng ahi. Hichu chang 14 na chun, hichu thu kidang ahipoi, ajeh chu Satan in amatah jengin jong avah avah vantil mel aput ji ahi. Hiche hi imu thei uvin ahi. Hia chu vantil mel a hung kila jongle imo tahsan lou diu ahi. Hia chu Bible theology toh kikal a thil um popo chu adih lou ahi nahi. Sochatna ding theology toh kikal a thil um jouse chu adih lou ahi ti pa ihet diu ahi. Kakipah e. Amen. Chulai a Bible chang imu uva chun ahoi lheh jingin na Bible chang kilai nan simdoh chu. Ajeh chu Satan pa hin aumdan chu, Satan pa hin mi hi athi tahtah poi ti hi abul a pat a ihin vetna hile, atahsan sah nom hi ipi jeh ham tia hile, lheplhah ding hi. Na, mihem hi lheplhah tete ding ti hi atup ahi ti hi imu, nan tua nan thei thei a kon imudoh thei uvin. Ajeh chu Adam le Eve jong chu ipi dia nathi tahtah lou ham ati ahile, aleplhah ji, aleplhah nom ji ahin na. Ana lhemlha in. Tunia jong hi Bible in vannoi pumpi hi alhemlha e ti na. Ivetna hile, Christianity sunga kihilna deium lou tah le itahsan nau setso thei kihilna chu hiche thilha toh kihou theina, mihing lhagao ahing nalai ji ti ho. Hiche Satan lheplhahna joh ahi ti hi Bible a kon imu thei uvin. Hijeh chun, sopite ho, ahin ve ho jousen, tunia ihin seidoh bang uva hi, mihem hi athi teng ahile, alhagao achom beh umpoi. Alhagao khat aum a, alhagao chu ahinna avale le theina ahile, lheplhah a um ahi, ti ikihet diu ahi. Hijeh chu chu Satan lheplhahna ahi, ti pa hi iseibe nom uvin. Tuhin, ihin sei diu ahitan, hiche lheplhahna, Satan lheplhahna, nasatah hiche lhagao lamdang toh kihou theina ho, vantil gilou te ho toh kihil theina ho, kihou theina ho hi, ichan geiya hung nasa ding ham, tu phat nununga hi. Hiti, hiche question hi Evangelist Thangboi a konin donbutna ana ngai kit u hite. Khang nununga Satan palna toh didan pai vet teng ahile, gam khat maimai, gam ni maimai, ahilou le ipi ham, kho khat maimai, kum khat maimai, nam khat maimai lheplhah ding got lou hi. Leiset pumpi, all over the world. Tua hi leiset a hi mihem billion 8 tabang in, billion 8 tabang in, gam 200 tabang in, aboncha khat le khat tum neilou a lheplhah ding got hi. Ibol lai ta chu lheplhah ding got ham ti teng ahile, mi ha lheplhah chan, tamchan a chu, ama langa pang ding, atam nei, aban tin Pathen lung asuh na tina ahi na. Hia chu ama target hi, leiset pumpi, mihem jouse. Hia chu aman, ipi bol ding ham tile, Thuphon bung 18 chang 23 a khun, hiti asei ahi. Aimit ichan a nalah a meivah kivah talou hel ding ahi. Chule nalah a mounu le moulam o kijadoh talou hel ding ahi. Hichu nasungkol vei ho chu vannoi leiset pipu ho milen milal ahiuva, chule nangma doi choiya namtin vaipi alamvai cheh ahi. Chulai a hin, Pathen in khang nununga hiche Babylon, agaosapna le, leiset pumpi athimmo channa chu ipi jeh ham ti teng ahile, nangma doi choiya, ati chu, doi choiya. Na, thil kidang, doi chu ibola choi ham tile, doi a chu mi lhep chu. Doi nachoiya, leiset pumpi tina lai, nalamvaisah jeh a chu, tia hi Pathen lunghang ahi. Hichun ipi asei ham ti teng le, khang nununga hi Satan pan mi lheplhah, leiset pumpi ahi, abal le, Thuphon bung 18 chang 2 na chu vet teng ahile hitin asei kit. Ama chun, o sangtah chungnung tah in, Babylon khopi chungnung chu achim tai, achim tai. Thil ho chenna le lhagao bu ho jouse kihenkhomna, chule, vacha bu thet umtah ho kihenna, bom asoh tai. Khang nununga Pathen douna a pang houbung le hiche houbung nungjui jouse chu aboh tai, achim tai, ibol ding ham ti teng ahile, thil ho chenna, thil ho, vantil gilou ho chenna jeh ahi, Pathen in athet mama jengin, chulai chun kichehsel in imu in ahi. Hia hi sopite khang nununga Pathen thu ho hi teng ahile Revelation, Thuphon bung 12 chang 9 na khun hitin, hiche gullui, Diabol, Satan, vannoi leiset jouse hemlhapa chu ati kit. Hia hi Thuphon in kichehtah a asei nom chu ipi ham ti teng ahile, khang nununga hi Satan in, thil kidang bol a mi jouse lheplhah ding agot ahin. Hichu, ama natoh thupi pen a akoi ahi. Hijeh a chu thil kidang akibol a, ahilou le, thil lhagao khat thu asei a, ahilou le, ipi ham, thil imu teng uva le, kicheh thei diu ahi ti chu, Bible a kona ijil thei u ahi, kipah e. Kipah lheh jing e, khang nununga, lhagao boh natohna, lamdang tah, kidang tah le hattah ahung um ding. Hiche lhagao lamdang, lhagao boh ho, thahat tah a na ahin toh diu le, nasatah a hung hi ding dan te ho, Bible chang konin Evangelist Thangboi in eihil tauvin. Tuhin, Evangelist Thangboi koma kahin doh nom kit chu, hitabanga lhagao boh ho, Satan nungjui ho, vantil gilou ho natoh thilbol, hiche, vetsahna kidangdang, bolmo kidangdang ho hi Pathen in ipi ti agel em? Pathen in ipi ti asei em Bible a kona, hiche hi nangman neihin donbut diuvin kahin teme. Ale, kipah lheh jengin, hiche dohna chu dohna poimo pen tah khat chu ahitan. Ipi jeh ham itile, vannoi leiset pumpin hiche dohna hi abuipi jing chu ahi nahi. Hijongle tua hi Bible in ipi asei em ti hi kichehtah a ihin het diu ahin, ana ngai utin. Amasapen in thempu dan, Leviticus bung 20, chang 27 na hi veleu hen ipi ti asei em, Bible theng in. Pasal hihen numei hile, lhakou ahilouleh doithem hia chu thon louva tha ding ahi. Amahon amaho chu songa ase diu ahi. Amaho thisan chu amaho chung mama a chu ding ahi. Hiche Bible chang hi akhou lheh jengin, Mosi phat laiya jong chu hitabang lhakou ati ho, mi lha kou thei kiti ho, chule doithem atin na. Tulai a hiche tobang ho jong hi tampi um in ahi. Hiche tobang ho hi Mosi phat lai hile thadoh jeng ding hiche hi ti hi Bible in adeidan chu ahi, ahi, Pathen deidan ahi. Ahin, Bible dang khat ina che kit diu ahin, First Timothy bung 4 chang 1na hin hitin asei in ahi. Ahin Lhagao Theng in kichehtah in asei e, ni nunung lam le mi kimkhat tahsanna a kona pullha a, lhagao ho mi sulamvaina doha le thilha ho thuhil a hung lunglut diu. Hiche hi phat nunung le hin Lhagao Theng in asei ahi. Hichu lhagao buh ho thuhilna ho ahi, thilha ho thuhilna, hiche tobang kihilna ho ahi, mi tamtah hung lunglut diu doha a, lheplhah a hung um diu ahi ti hi kichehtah in Bible in ahil in ahi. Hijeh a chu datmo ding ahipon ahi, tulai thil kidang asoh a jongle, mo bobo a, mo che lutlut ding ahipon ahi. Ipi jeh ham Lhagao Theng in warning ana bol ahitan ahi. Tulai a koi koi toh kihou thei, Pathen dang ho, Kopru Pathen ho, ipi ipi ham, Shiva ho, ti ho jouse, ahilouleh thil dang dang ho toh kihou thei, kihoulim thei, kiti ho jong hi, hiche ho kiseina hi ahi nahi. Hiche ho chu lheplhahna lhagao kiti ho chu ahi bouvin ahi. Doctrines of demon, thilha doctrine kiti chu, hiche ho chu ahi jeh a chu, tunia hi eiho jong hitobang ho chu aum khah le, ichih thei tanu chu angai in ahi. Taona puma ipan uva, hiche tobang ho peldoh theina ding lampi chu ikihol u angai in ahi. Abana Ephesi bung 5 na hi ana ve kit u hitin, chang 11na hin, ahin muthimna toh ho, ga neilou ho chu kikhoppi hih un, amaho chu sosal un, phosal jouvin. Pathen thu hi agil lheh jengin, muthimna toh ho ga neilou chu kikhoppi hih un, khop jong kikhoppi lou ding ahi. Tunia hi lhagao ga ipi mu thei um am ti ho hi ikhol uva, hiche ho jong chu kikhoppi lou ding ti hi Bible in aseiyin, sosal ding ti joh ahi, New Testament Bible in jong hitia hi asei ahi. Hiche chu Bible in eihil dan u ahin, achaina dingin Thuphon bung 21na ahin, chang 8na ahin, Ahin mi kichihsa ho, tahsan neilou ho, thenum tah, tolthatte ho, jonpan ho, doichoi, milim ho, chule mijou ho jouse, mei le kat, meikah, elleng lungjenga chu, meidila chu achan ding dol cheh chang ding ahiuve, hiche thi nina ahi, ati. Hiche ho jouse, hitobang practice ho jouse chu milim houna, thilha houna ahitan, chule hiche ho jouse hi doichoina ahin, hiche ho jouse ho tobang chu a consequence u ipi ham itile, meidila thi nina athoh ding pa chu ahi nahi. Hiche jeh a chu tunia eihon jong hiche tulaiya lhagao buh ho natoh ho hi ihet chen uva Pathen kom ibel diu pa hi apoimo pen ahi. Okay, donbutna chu hoi lheh jeng, kipa thu kahin sei e. Tua hi, ihin chei diu ahitan, thudoh achaina pen kahin doh masanga, tua hung kisei chu ivetna hile. Hiche tulaiya hiche vantil gilou ho natoh ho hi Pathen in athet pen tah ahi. Hiche ho chu nung ijui uva le thina ito diu ahi ti hi eihin seipeh tauvin. Hijeh chu tulaiya lhagao buh natoh ho jat chom chom a witchcraft ho jong hi houbung sunga um thei ahi. Psychic kiti ho. Hiche jat chom chom a thilha natoh ho hi houbung sunga um ahi, in different form. Form chom chom, jat chom chom a um ahin. Hiche ho hi ipi form in um jongle idalhah diu ahi. Chonchan khanchan hen lang, tahsanna hihen lang, kihilna hihen lang, ichondan, i custom, i tradition ho hijongle, hiche ho hi inungsun ngai ahi ti chu ijildoh thei uvin tuhin achaina dingin. Pathen mite dinga, Pathen in itobang thaneina, hiche chunga thina chung hihen lang lhagao buh chungchang thu ho hijongle ihin seina sung sese uva, Pathen in amite dinga lungmonna dinga kinepna inei theina diuva itobang thaneina loupi tah eipeh uvam ti hi Evangelist Thangboi in eihin seipeh uvin tin, hiche jou tengle chun phat chaina hung hi ding tai. Kipa umin, achaina la jong hung hi tauvin, tua hi ihin hetdoh se vet tengle, ichennau leiset hi nasatah a galmun ahi, chutengle nasatah a Satan in thaneina mun ahi ti chu kichehsel in, Genesis a pat a Revelation chan sung Bible in phetna uva chun, thina chungchang chu ihin muching tauvin ahi. Ahile tua hi mi khat loi in, hitobang sea kicheh tah ahi a, agilou pa thaneina noiya um hile, ipi kati ding hitam, na, what shall I do, ti mai ti ahivangin, Ahi, lungkham diu ahipoi, sopite ho, hichu Bible. Pathen in Bible eipeh uvin, hiche Bible thu, Pathen thu, Pathen thahatna mangcha hi gal isatna ijo diu ahi, hichu Philippi bung 3 chang 10 na lai hi sim nge. Chutia chu ama le athokitna, thilbol theina thahat chu kahet thei jeh a, athokimna ho chu kikoppi a kahi a, chulai ahi. Ama le athokitna thilbol theina. Jesu Christa le athi lhana kona athokitna thilbol thaneina chu tunia hi nang le kei chi nei thei. Chi Pakai Christa eipeh nom e. Itobang chonset ahi henlang, ahilou, ipi tobang lhagao gilou, lhagao vop hijongle. Nangin, nang le kei chu inei a le, hichea chun eitohkhah thei lou. Tulai vangset umtah in, thilha ho jong akinol jou tapoi. Na, ajeh chu thokitna thaneina pa chu eiho sunga umlou tina ahi. Tunia hi, hiche thokitna thaneina Christa jal a chu, hiche chonset gal isat thei, lhagao gilou ho isat thei, ijo thei ahi, ti chu Bible in mo thei pi. Nang le kei, kichatna, tijatna um teng a, Satan a kona lhepna ito teng a, mu thei hen, mu thei lou hijongle, sopite ho, Bible pansa, Pakai Christa tahsan a mong a, thokitna thahatna mong a, ipan teng a le, gal ijo ding ahi, ti chu Bible in eipeh, hiche mangcha a, gal sat ding Christa min in kahin teuvin ahi, kakipah e. Amen. Amen. Kipa um lheh jengin, thina chungchang thu a, question hoitah tah le mi boina tamtah ana nei ho. Pu Chon Pa Chon a kon, ahilou ahile, Pathen helou ho a kona, tahsanna, Christianity a hung lut ho a kona, boina tamtah question umte ho chu Bible chang a kona donbutna, adihtah le thutah chu donbutna, evangelist teni, Pakai lhacha teni a konin ihin ngai uvin, amani chunga kipa thu seijou lou kahin phongin. Hijeh chun sopite ho, abula thusim in ijah banga chu, hitobanga lhagao phalou ho natoh, thilbol lamdang umte ho hi, tunia jong hi nasatah a vannoi leiset a hi hung hat ahi. Hat cheh cheh ding ahi. Nasatah a, Satan pa le anungjui hon muthei a bolmo kidangdang, ahilou ahile melchihna kidangdang ahin boldoh ding nalai, ahin boldoh nalai ding ahi. Hijeh a chu eiho dinga ibol theiu imacha umpoi, Pakai tahsan a, athu tahsan a, athu dungjuia umpa hi eiho dinga ibol diu thupi pen ahi. Hijeh chun tunia hi nangin jong vannoi leiset a thilsoh umchan ho jouse hi navet ding ahile, hiche lhagao lamdang hon nahinkho hi atua amahon nalamkai ding ham? Ahilou ahile Christa lhagaovin Pathen thu mangcha a nakilamkaisah ding ham ti hi Pakaiyin hiche thutah le thujou, thina le hinna hi eikoipeh cheh uve, hoiche nakilhen ding ham? Tunia Pathen thu ngai ho jouse, Pathen in phatthei naboh tauhen.